How many of you had the experience where you've really been touched or really been affected by something? 本当に皆さんがですね、なんかこう感動しましたらですね、それを誰かに伝えたいっていう思いがこう強くなると思います。And when you are touched by something, don't you get the feeling, don't you get the urge that you just got to tell somebody about that? 例えばですね、今日私はこのアルファのことを話しました。私アルファ大好きですね。この作り方を学んで、本当にこれは何ですか、私の一日の一つの楽しみに生きがいにもなったんです。ですからこれを誰かに伝えたいなといつも思っていました。So, for example, alfalfa. I love alfalfa, and I was excited when I learned how to grow it. And so now, I wanted to tell somebody about how to grow alfalfa. 私はこう説教を作る時でもですね、こう聖書を読んだり、いろんな本を読んだりしますけども、感動を覚えるまでずっと聖書を読み、いろんなこうスピリチュアルな本を読んだりします。It's like that when I'm preparing a sermon or a talk. I'll read the Bible or read some other book, and I'll keep reading until something really impresses me, something catches my attention that I want to talk about. そういうこう感動的な経験がなければですね、私はこう説教をすることはできないのです。And unless I get that feeling, that inspiration, I can't write a sermon or speak a sermon. でこのイエス様の使徒であったこのパウロはですね、福音を全世界に伝えたいという思いを持っていました。Now, the Apostle Paul also had this feeling. He wanted to tell the whole world about the gospel of Jesus Christ. 誰もがこう想像する以上にですね、彼はですね、本当に福音というものが素晴らしいものだと彼は理解していました。And more than anyone else that could imagine, Paul really was inspired by the gospel of Jesus Christ. ですから彼はですね、もうじっとしていることができなかったんです。So he couldn't sit still at all. でも彼はこう伝えたいと思った福音っていうのは一体どういったものであったのでしょうか。And so what was this inspiration? What was this gospel that Paul was so excited about that he wanted to tell the whole world? それはこのローマ人の手紙の第1章のですね、この16節17節に書かれています。And so that's where we come to our Bible text that we read, the Romans chapter 1, verse 16 and 17. 特にこの16節を見ますとですね、この福音というのは全て信じる者に救いを得させる神の力であると言っています。And so in verse 16, he tells us this, that it is the power of God unto salvation. That's what the gospel is. The power of God to save us. 私たちをですね、この罪の滅びから完全に救ってくださるというこの知らせをですね、彼はこう確信した時にもこれをこう述べ伝えざるを得なかったのです。And so when Paul understood this, that this is the power of God, this is the thing that's going to save us, save the whole world, he wanted to tell everybody about it. 私たちは何もしないで自動的に救われるわけではないのですね。We can't be saved if we just sit and do nothing. 死んだら自動的にこの天の御国に救われるのでもないのです。When we die, we don't automatically go to heaven. 私たちが生まれた時がですね、この罪の性質ものを持っていますから、神様に特別に許しをいただかなければ天国に救われないのです。We're born unto sin. We're born with a sinful nature. And so unless God comes and rescues us from this condition, we'll be lost. そして神様はですね、この私たちを救う、あなたこの救うためにこの神様の力が強く働くのだとパウロは言っているのですね。And so in order to effect this salvation, in order to save us, God's power works amazing wonders. He works very powerfully in order to accomplish this. 私はまだこの10代の頃にですね、1回だけですけども、この圧力鍋を壊したことがありました。Now, when I was a teenager, I destroyed a pressure cooker. 皆さんですね、圧力鍋を壊したことありますか？ Has anyone ever damaged a pressure cooker before? その壊し方がちょっと異常だったんですけどね、結局この圧力鍋にですね、水を入れて、そして
黒豆を入れてですね、そして、蓋をして火をつけてそれを沸騰させてシュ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 ッと水が吹き出てくるのをですね、待ってたんですね。So I took this pressure cooker, it was a small one, put some water in it, some black beans in it, put the lid on tight, plugged it in, and it started to boil, and you can hear the steam, you got steam coming out of it. で、私はこの水がね、シュシュシュッと言いながらこう吹き出てくるのをそのまま放っといてですね、強火のままで放っといたんですね。Now, the thing I did wrong was that as it started to steam, and as the steam started to come out, I just left it on a really high setting. で、そのまま放っておくとですね、突然ですね、バーンという音が聞こえたんですね。And so as I left it there, all of a sudden I heard this explosion from the kitchen. 本当になんで爆弾の一種のこの爆弾のような音ですね。この蓋がですね、ピャーンと天井にですね、飛んでいったんですね。And literally, it sounded like a bomb went off, and the lid of the pressure cooker went and hit the ceiling. そして黒豆もですね、パタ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 っていう音でですね、この黒豆は真っ白の天井にこうパーッとこう飛び散っていったんですね。And the black beans were sprayed all over the ceiling. It was just the ceiling was covered with beans. これぐらいの小さな圧力鍋でもあってもですね、この爆発すればものすごい力を発揮するのですね。So it was only a small pressure cooker, but when it exploded, when it went off, it held quite the power. 神様、パウロはですね、この神様の力、この力っていうのをデュナミスというこの言葉で言い表しているんですね。Now, when Paul talked about the power of God, he used a special word. He used the word dunamis. で、このデュナミスというのはこの物理的な力、勢いとかエネルギーとかそういったものを表す言葉です。And it kind of the word reflects the fact that it's got a lot of power. That's forceful. It's got this power of energy, physics behind it. 目でその威力を見ることができますし、こう体で感じることができるようなそういった力ですね。It's the kind of power that you could just see, you could visualize, and you could feel that power. で、この言葉から、このデュナミスという言葉から英語のダイナマイトが出来上がったんです。And actually, the word dunamis is the root word for the English word that we use today, dynamite. で、福音にはそういったこのものすごいこの力がこうついてもあるんですね。But the gospel also has this amazing, tremendous physical power. で、福音はこの神様のこの本当にすごいこの力によって支えられているんです。And this gospel has the power of God that's backing it up. その爆発的なこの力を使ってですね、神様は人々をこの罪の滅びから救ってくださるんです。And so God is using this explosive power of the gospel to help save souls. 人間の力ではですね、人間を救うことはできないんです。No, saving people is not possible just by our human efforts or our human power alone. どんなに努力しても、どんなに精進してもですね、それは決して無理なことであってですね、神様でしか人を救うことはできないんです。It's no matter how hard we try and how much we work, without the power of God, there's no one will be saved. 彼はですね、このパウロはその神様の偉大な力というものを本当に 100% 信じました。And so Paul believed in this amazing power of God and the power of the gospel. ですからこの16節でパウロはですね、福音を語ることに何ら恥ずかしいとも思わないとこういうふうに言いました。And so that's why Paul was able to say in verse 16, he said, I'm not ashamed of the gospel of Jesus Christ. 皆さんはこう聖書についてですね、誰かに語ることに恥ずかしいと思った経験ないでしょうか。Now, have you ever experienced, or do you feel sometimes that you're a bit embarrassed about talking about God to other people? どうですか？
浴び、神様のことを伝えることに恥ずかしいと思ったことないですか？ How about you? Have you ever felt, that you're embarrassed about telling people about Jesus? このパウロはですね、私は恥としないといった背景にはですね、やはりこの福音のことを語る人たちの中に、やはりこれは恥だ、恥ずかしいというふうに思っている人たちがいたからではないかなと思うんですね。And it's perhaps Paul said it this way because there were people at that time who were shy, who were embarrassed about talking about the gospel, about Jesus. 当時十字架刑というのは非常に重い処刑方法でした。Now, to be crucified was a very humiliating experience. でこれがですね、一般的に当時行われていたことです。And that was the form of execution that was prevalent in that time. 現代で言えば公主刑とか電気椅子であります。So, today we have the electric chair or people are hanged. このキリストは第9重要犯罪人としてですね、十字架で処刑されました。But Christ was crucified, and he was humiliated like a first-class criminal, just the same as a real criminal was. ですからその第9犯罪人であるキリストをですね、語ることに躊躇する、恥とする、そういうふうに思う人たちもいてもおかしくなかったと思います。And so maybe it was because of Christ's humiliating death on the cross, that people were ashamed to talk about him because he was executed like a criminal. And so perhaps they were right in feeling a little bit embarrassed about talking about someone who was killed, executed as a criminal. でもパウロはですね、キリストを 100% 信じていましたから、キリストのことを語ることに何ら恥ずかしいと思わなかったんですね。But Paul understood the power of Christ and the power of the gospel, and so he was able to say, I'm not ashamed of the gospel of Jesus Christ. 私がまだですね、日本の地方の教会で、若くして牧師をしていた時に、ある安息日にですね、一人のこの外国人の青年が教会を訪れました。When I was a young pastor in Japan, I remember that one time a young man, an American, came and visited our church. で彼はですね、安息日の朝大体4時頃にですね、歩いてこの遠いですね、当時私徳島にいたんですけど、徳島までですね、彼は教会にやってきたんですね。And so, we were in a little place called Tokushima, and he got up at 5 o'clock in the morning to come to church. 彼はあの時まだ18歳ぐらいでした。He was about 18 years old. 18歳ですね、アンドリュースの大学をですね、あと1年で卒業するということになってたんです。Now he was only 18 years old. But he was going to graduate from Andrews University, in just one more year. ということは彼は、ハイスクールで勉強しないで大学に入ってしまったんですね。So he was actually able to skip most of high school and went straight into university. 非常に頭のいい学生でして、彼は日本語を少し話したんですね。And so he was a very brilliant student, very smart young man, and he spoke a little bit of Japanese. 家内と相談してですね、彼をちょっと一泊教会に泊まらせて交わりをしようと思いまして、そしてその日の土曜日の夜ですね、彼をこのレストランに招待しました。And so I spoke with my wife, and we decided, well, maybe we can have this young man stay with us for a night and entertain him. And so we invited him to come out with us for dinner to a restaurant. で、このテーブルにですね、食事がパーッと食べ物並べられてですね、で私は彼にですね、お祈りしてくれますかって聞きました。And so as we sat there and the food all came and was placed in front of us, I asked the young man if he would give the blessing for the meal.